Kas teile tundub ka mõnikord, et elu keerleb ümber töö? Me otsime tööd, teeme tööd, räägime tööst, teenime töötasu ja võtame töölt puhkust. Me ütleme, et töö tegi ahvist inimese, et enne tuleb töö ja siis lõpu ning kes ei tööta, see ei tohi süüa. Ning miljardid inimesed teevad iga päev tööd selleks, et oma kõhud täis saada. Seega, kas te kujutate ette maailma, kus töö on teistsugune või kus tööd ei olegi? Maailma, kus inimene ei pea enam midagi tegema, sest kõik tema vajadused on juba kuidagi kaetud. Ma väidan, et enamik meist näeb väga teistmoodi töömaailma juba meie eluajal ja enamki veel ma väidan, et enamik meist ei ole selleks valmis. Aga enne kui ma räägin tulevikust, ma tahaks korra küsida, et mis asi see töö üldse on. Mina töötan töödisaini laboris, kus me tegeleme tööelamuse ja motivatsiooniga, ma võiks sellest üht-teist teada. Miks me töötame? Lihtne vastus võiks olla see, et noh, selleks, et palka saada. Aga see ei ole päris õige vastus. Me töötame sellepärast, et meie ressursside järele on nõudlus. Meil on aega, meil on oskusi ja meil on teadmisi, mille kasutamise eest tahab keegi meile raha maksta. Majanduslikult ebamõistlikku tööd üldiselt ei pakuta, võib-olla mõnes sektoris. Ja inimene mängib selles võrrandis väga olulist rolli. Seega mõõdetakse ka inimese väärtus töös, mida ta teeb. Ja selline mõtlemine defineerib meie ühiskonda. Meil on haridussüsteem, mis valmistab meid ette tööks. Me ütleme, et inimene saab endaga hakkama, kui ta teeb tööd ja teenib raha. Meie majandussüsteem keerleb suuresti selle ümber, et inimesed teevad tööd ja ostavad töötasu eest teiste töövilju. Meie poliitiline sotsiaalsüsteem toneb väga palju huvi selle vastu, kes millist tööd teeb või ei tee. Ja sellele eeldusele rajanev ühiskond püsib koos vaid juhul, kui inimestel on päriselt siis tööd, mida teha. Ja siin kohal on veel oluline mõista, et töö ei ole kuidagi väga püsiv nähtus. Teadlaste hinnangul tegid kütid ja korilased enamiku inimkonna ajaloost tööd umbes 5 tundi päevas. Meile tuttav 40-tunnine töönädal on umbes 100 vanune leiutis, nagu ka üleüldine vanaduspension. 19. sajandil polnud 2 korda pikem tööpäev midagi erilist. Ja ütleme, tööl on kõige varjukülge, et ei lapstöö ega orjatöö ei ole maailmast veel endiselt kadunud ning töö enamik inimeste jaoks sageli ei ole ka väga meeldiv kogemus. Teeg on oluline mõista, et töö ei ole püsiv ja muutuv nõudlus inimeste ressursside järele on see, mis defineerib töövormi. Vot selles võrrandes on nüüd tekkimas nihe. Et me eeldame, et inimestel on mingid unikaalsed ressursse, millega kaubelda, aga meil on sisenemas väljakule uus mängija. Keegi, kes ei maga, ei söö, ei kurda, ei kasvata lapsi, ei maksa korteri laenu. See keegi või täpselt miski on tehisintellekt. Ja tema muudabki tööd juba meie elu ajal tundmatuseni. Tehisintellekt, ehk siis artificial intelligence, on siuke masin, mis omab siis mingid intelligentsorganismi tunnuseid. Mina räägin teile eelkõige kitsast tehisintellektist, artificial narrow intelligence, mis lühidalt on ANI. ANI on siuke masin või arvutiv programm, mis suudab siis teha ühte asja sama hästi või paremini kui inimene. Aga ainult ühte asja. See tähendab seda, et ta võib-olla oskab juhtida autot, aga ei oska samal ajal kirjutada luuletust, nagu inimene oskaks. Aga nendel kitsastatud tehisintellektidel on väga palju huvitavaid võimeid. Me suudame õpetada masinat täna tajuma, reageerima, kohanema, õppima, suhtlema ja sünteesima. Need on kõik asjad, mida me oleme seni pidanud inimeste pärusmaaks. Ja kuigi üks ANI ei suuda inimest mingil töökohal arvatavasti asendada, siis mitu omavahel koostööd tegevad kitsast tehisintellekti suudavad pakkuda inimestele väsimatud konkurentsi seal juures palka küsimata. Ning kui meie ühiskond baseerub eeldustel, et inimesed teevad kõik tööd, siis see tekitab probleemi, eks ole? Miks mina sellest räägin? 2015. aasta alguses lugesime esimest korda ühte pikka analüüsi tehisintellektist ja mõtlesin, et wow, et siuke teema on täielikult radaralt läbi vupsand lihtsalt. Tahtsin asjast rohkem teada, seega ma kutsusin kokku hulga kõige nutikamaid sõpru, nimetasime ennast AI mõtteklubiks ja hakkasime siis lugema ja diskuteerima. Meil olid seal psühholoogid ja keeleteadlased ja arvutiteadlased, üks arheoloogid, kõik valdkonnad olid esindatud. Ja nüüd pärast aastast koos käimist ei ole mul enam kahtlust ka, et see küsimus on oma oluliselt võrreldav kliima soojenemisega. The Economist raporteeris juba aastal 2013, et 47% töökohtadest automatiseeritakse aastaks 2035 ja ükski valitsus ei ole selleks valmis. Ning inimesed ei ole kursis selle reaalsusega, mis on saabumas. Pew Research Center USA's leidis, et kuigi 65% ameeriklastest eeldab, et 50 aasta pärast teevad tööd suures osas masinad, siis arvas miski pärast 80% vastajatest, et nende töö jääb muutumatuks.
Hallo, kuulge, reaalsuskontroll, kui keegi oskab sulle öelda, mida sa tegema pead, siis suudab seda suure tõenäosusega arvuti teha. Ohus on töökohad seinast seina, ei ole enam vahet, kas sa oled sinikrae või valgekrae, kui sa oled kontori töötaja või taksajuht või kliendi teenindaja. Mida rohkem on sinu töö standardiseeritud, vähe loovi inim kauge, seda suurem tõenäosusega saab sind asendada. Aga asi läheb hullemaks. Sellepärast, et kui seni on masinad teinud asju, mida me oleme neid tegema programmeerinud, siis nüüd oskavad masinad ise õppida ja me ei pea neile enam ette ütlema, mida nad tegema peavad. Toon teile näite. Google'il on siuke ettevõte nagu DeepMind. Neil on siuke äge masinõppe algoritm, mille nimi on Deep Learning, mis suudab täiesti uskumatud asju selgeks õppida. Ma toon, räägin teile ühest asjast. DeepMind õppis hiljuti ära Go-mängu. Go on võib-olla maailm kõige keerulisem mäng. Seda on arvutil väga raske mängida, sellepärast, et parimaid käike saab päris välja arvutada, sest seal käik on iga ajal hetkel rohkem kui universumis aatomeid. Seega selle mängimiseks on vaja intuitsiooni. Ja nüüd DeepMindi loodud AlphaGo algoritm õpetas endale Go-mängimise selgeks. Seda mängis sel ja eelmisel nädalal 5 ajaloolist mängu maailmas paremuselt teise mängija vastu ja tegi talle hävitavalt 4-1 pähe. Enne seda mängu arvasid kõik, et AlphaGo saab lüüa ja veel aasta tagasi osanud keegi oodata, et siuke mäng isegi tulla võiks. Teiga need kitsad tehisintellekti lahendused on juba täna teenustes, mida me tarbime. Olgu selleks siis Google otsimootor või Facebooki newsfeed. Kitsad tehisintellektid oskavad kirjutada lihtsamaid artikleid, teha kunsti ja mängida mänge. IBM Watson tegi juba 2011 5 aastat tagasi parimatele inimmängijatele kuldvillakus pähe. Aga kuldvillak ei ole mingi lihtne mäng, eks ole. Ja nüüd ikkagi inimesed vaatavad selle peale ja ütlevad, noh, nunnu. Aga see ei ole päris tehisintellekt. See ei ole päris intellekt. Või nagu arvutiteadlane Larry Tesler on öelnud, et intellekt on see, mida masinad ilmselt veel teinud ei ole. Aga mis vahet seal on? Kas see on päris intellekt või mitte? See on signaal. See on signaal sellest, et masinate areng on üha kiirenev ja selle suund on selge. Inimeste ei ole sarnane võimekus. Ma toon teile ühe konkreetsema näite, milleks on isejuhtiv auto. See on siuk auto, mida siis juhib inimese asemel masin. Siin on nimekiri kõikidest ettevõtetes, kes täna isejuhtiva auto arendamisega tegelevad. Need on enamik suuri autotootjaid ja mõned tehnoloogiafirmad veel peale. Siis kõik tegelevad sellega. Aastaks 2020 loodetakse lahendada kõik suuremad tehnoloogilised takistused selle tehnoloogia turule tulemise ees. Ning jah, see tähendab Eesti kontekstis ka lumes sõitmist. Juba täna on olemas maanteel automaatne sõitmine ja automaatne parkimine, see tähendab, et tegelikult räägime ainult linnas ja maal liiklemisest. Ja pärast seda paisatakse see asi juba turule. Aastaks 2040 eeldatakse, et 75% autodest on täisautonoomsed. Aga kas te kujutate ette, mis üks asja mõju on? Ma räägin teile sellest natuke laiemalt, mitte ainult töökontekstis. Sest kui autod sõidavad ise, siis peavad vähemad inimesed omama isiklikku autot. Sa saad astuda uksest välja öelda, kit, tule siia. Ning lähim ise sõitev Uber veereb sulle ette. Sina istud sisse, lased jalad sirgu, klaasi pealt paned Netflixi käima, võtad kohvi kätte ja elu on chill. Aga see tähendab, et autod sõidetud aeg ei ole enam mitte produktiivne. Mis tähendab, et inimesed ei pea enama linnas või linnaleni lähedal? Mis tõttu hakkab vähenema äärelinnastumine? Siuksed autod võivad püsida pidevalt ringluses, nad ei pea kunagi parkima. Mis tähendab, et meil on vaja vähe parkimispinde? Mis tähendab, et me hakkab muutuma linnaruum? Siuksed autod ei tee õnnetusi, sellepärast enamik õnnetusi on inimtekkelised. Me näeme nende kasutusele võtu korral kümneid tuhandeid surmasid ja miljoneid vigastusi vähem, rääkimata kõikides kulutatud miljonites seal juures. Ning tehnoloogia, ütleme siis transportisektor, on väga suur tööandja. Ja ka esimene ise maanteel sõitev rekka on juba olemas. Mida kõik need bussijuhid, rekkajuhid, taksajuhid tegema hakkavad? Noh, ei ole kindel amet, kuskilt otsast ei ole. Ja see asi läheb selles hullemaks sellepärast, et see on ainult üks tehnoloogia, aga selliseid asju tuleb tuhandeid. Ettevõtted üle maailma arendavad täna välja lahendusi, mis suudaks pakkuda inimestele konkurentsi rohkem kui ühes valdkonnas. Maailmapank ütles oma 2016. aasta maailma arengu raportis, et tehisintellekti isesõitvad autod on tehnoloogiad, mida tuleb tähele panna. Nende ennustuste kohaselt on USA's täna ohus 38-53% töökohtadest. OECD keskmine on 57% ning kõrgem ladvikus on riigid nagu Hiina 77%. Eelmisel aastal maailma majandusfoorumil oli automatiseerimine üheks põletavamaks teemaks üldse. Financial Times ja McKinsey valisid eelmise aasta äriraamatuks tehisintellektist rääkiva raamatu. Seega need inimesed, kes mõtlevad rahast, on juba väga selgelt pannud tehisintellektile silma peale. Mina olen üldiselt tehnoloogia suhtes väga optimistlik. Aga mida rohkem ma olen sellel teemal lugenud, diskuteerinud ja mõelnud seda selgemaks mulle saanud, et me ei tohi olla naiivsed. Sest iga tehnoloogia toob endaga alati probleeme. Ja kui me loome tehnoloogiat, mis suudab hakata asendama inimest, siis see loob probleeme kamaluga. Ütleme selle sama isesõitva autoga,
kaasneb palju rohkem väljakutsed kui ainult tehnoloogilise, sellega kaasnevad poliitilised, juriidilised, kultuurilised, eetilised väljakutsed. Jällegi see on ainult üks tehnoloogia. Seega unustage palun põlevate silmadega robotid. See on see diskussioon, mida tuleb pidada, kui me räägime tehisintellektist. Stephen Hawking ja Elon Musk võivad olla jube hirmul superintelligentsete masinate ees, aga probleem hakkab sealt, mitte sealt, kus masinad muutuvad meist jube palju võimekamaks. Kriisiks piisab sellest, kui masinad on enam vähem sama head kui meie väga paljudes asjades. Ajalootundjad muidugi teavad, et see ei ole uus hirm. Masinate ees on värisetud juba 19. sajandist alates, aga ma tahaks arvata, et me oleme natukene kaugemale jõudnud sellega ajaga võrreldes. Tehnoloogia areneb põhimõtteliselt kiiremini ja juurdub kiiremini. Kuna tehisintellekt on digitehnoloogia, siis ta saab tõuke üleüldisest digitaliseerumisest ja arvutusjõudluse kasvust. Ning nüüd kui me mõtleme selle dünaamika peale, et siis mida inimesed on teinud, nad on asendanud ennast masinatega alguses siis töödel, mis olid sellised rasked ja füüsilised, siis liikunud peenmotoorikat nõudvate tööde peale ja nüüd on liikuma siis üha rohkem teenindava töö ja ajutöö peale. Aga mis takistab meil inimeste asendamist ka nendes kahes viimases? Sest kui inimese asendamine on majanduslikult mõistlik, siis seda ka tehakse. Aga kuhu meil on sealt edasi liikuda? Me paneme ühiskonna tohutu surve alla, aga me ei tea, mis järgmine samm tegelikult on. Illustreerimaks. Suure depressiooni ajal oli tööpuudus 25-33% erinevates riikides. Viimase majanduskriisi ajal USA 11%, keskmine on umbes mingi 5%. See sama transporti ja laandussektor, millest ma enne rääkisin, see on Eesti tööturus 7%, maailmas miljonid ja miljonid töökohad. Nende töökohtade kasvõi osaline kadumine lühikese aja jooksul on juba kriis ja jällegi see on ainult üks tehnoloogia. Neid asju tuleb väga-väga palju. Asjad teevad hullemaks ka see, et juba täna ei ole põhimõtteliselt 50% isegi rohkem elanikkonnast tööst hõivatud. Sest meil on lapsed ja üha vananev elanikkond. Ning isegi need inimesed, kes teevad palgatööd, elavad sageli vaesuspiiril. Suureks see probleem peab kasvama, et me hakkaks mõtestama inimese väärtus kuidagi muud moodi kui selles töös ja palgas, mis ta teenib. Õnneks on meil veel aega. Tehnoloogia ei arene veel nii kiiresti. Alguses ei hakata inimesi mitte asendama, vaid võimekamaks muutma ja tekivad mingid uued töökohad. Ning isegi kui inimene asendatakse, siis me saame abi näiteks ümberõppest. No, ilmselgelt ei tasu haridussüsteemi kohanemisvõimet ülehinnata, sest kui sa õpid ümber mingil asjale, mis on ära automatiseeritud ümberõppeperioodi käigus, siis see süsteem kukub natukene kokku. Aga isegi sellisel juhul on meil nagu võimalust, sellepärast, et meie sotsiaalseid ja loomingulisi oskusi on veel tükkil ajal suhteliselt mõtetu ära automatiseerida. Seega masinad hakkavad alguses tegema lihtsalt nõmedamaid asju ja siis me saame teha meeldivamaid asju. Ja muide, ka puhkaaeg hakkab partasi suurenema ja tööaeg lühenema. 30. alates on keskmine puhkaaeg juba 26% kasvanud. Aga kohanemine nõuab ka aega. Ja ühel hetkel, umbes kuskil sajandi keskpaigas, võib saabuda murrang. Tööpuudus on tõusnud vaikselt kõrgemale, tööle orienteeritud hariduse väärtus on langenud ja saabub hetk, kus me ei suuda enam piisavalt kiiresti kohaneda, kus me ei suuda tagada ühiskonnas inimestele elatist. Ja vaat, siis meil on hädamajas. Sellepärast, et küsimus, et mis me nüüd teeme, võib olla vale küsimus. Nagu ma olen rääkinud, töö ja tehnoloogia on ühiskonnaga nii tugevalt läbi põimunud. Ja need muutused võivad tulla nii kiiresti ja nii suure jooneliselt, me oleme lihtsalt suu ammuli pealtvaatajate rollis. Seega tuleks tegutseda täna, sest me elame kriitilisel, unikaalsel ülemineku perioodil, kus tehnoloogia ei ole veel nii kiiresti arenev, et meist üle sõita, aga on piisavalt kiiresti arenev, et pakkuda meile võimalust õppimiseks ja planeerimiseks. See tähendab, et me peaks võtma järgmised, ütleme, 20 aastat ja valmistuma nendeks muutusteks. See tähendab, et me võtame ette need samad isejuhtivad autod ja teeme läbi kõik need poliitilised, juriidilised, kultuurilised, eetilised takistused ja töökohtade kadumise. See tähendab, et me hakkame kohe täna mõtlema, et kuidas sajandi keskpaigas maksta inimestele mingit elatist ja kuidas selle käigus siis majandussüsteem ja sotsiaalsüsteem peavad muutuma. Pensioni ei näe enamik teist siin. See tähendab, et me peame hakkama valmistuma haridussüsteemi muutuseks, sest kui inimestel on rohkem aega, mida nad tegema peavad, ise endaga läbi saama, teistega läbi saama, meil on vaja hakata sotsiaalseid oskusi õpetama. Ja me peame hakkama väga tugevalt soodustama valdkonnad üles koostööd, nagu me oma klubis teinud oleme. Milline on kaugem tulevik? No väga hea stsenaariumis, see on tõesti väga ilus. Sellest saab tööst valik. Mida inimene võtab, et kanda ägedat väljakutset? Ja kuna tootmine on automaatne, siis lähevad toidu ja eluaseme kulud alla
ning riigid suudavad suurtõenäosusega hakata maksma universaalset tingimusteta sissetulekut kõigile. Seda nimetatakse lühidalt kodanikupalgaks. Ning isegi see vähene töö, mis jääb, on üha rohkem sarnane meelelahutusele ja üha rohkem disainitud. Ning kui inimesed tegelikult ei ole laisad, me tahame stimulatsiooni, siis me hakkame oma vaba ajaga rohkem looma ja mõtleme ja mängima elu on ilus. Ja muide, Soomes on kodaniku palgaga eksperimenteerimine riiklikult strateegiline eesmärk ning eksperimente tehakse ka Hollandis. Seega see ei ole päris ulmekirjandusena. Ja väga halb stsenaarium on päris must. Sellepärast, et seda iseloomustavad ebastabiilsuse kihistumine. Kui eelmisel aastal oli 62 inimesel rohkem vara kui alumisel 50% maailma populatsioonist, siis kujutage ette, kui see suhe on 10 inimest ja 80% või 5 inimest ja 90%. Siis kui ühiskond hakkab tajuma ohtu tehnoloogia omanikest, siis saab uksed hirmule ja populismile. Aga kui inimesed hakkavad jääma nälga ja tekib rahulolematus, vaid siis võib asi minna vägivaldseks. Aga kes siukses konfliktis peale jääb, kui üks pool kontrollib kõrgtehnoloogiat? Kas me kujutame ette maailma, kus tehnoloogia valdajad, nende viimased töötajad ja kaaskondlased on loonud siukse utoopia, kus kõik vajadused on kaetud, aga kogu ülejäänud inimkond on tõrjutud tagasi keskaega? Ja nende kahe ebatõenäolise variandi vahel on palju lahtisi küsimusi, millele täna keegi päris vastata ei oska. Kuidas reageerivad Euroopa Liit ja ÜRO ja Maailmapank? Milliseid makse ja regulatsioone võidakse kehtestada, ütleme, nende tehnoloogiate tootjatele? Kuidas need tehnoloogiad geograafiliselt jaotuvad ja globaalseid jõujooni muudavad? Milline on sotsiaalsüsteem, kui inimesed ei tee tööd? Kuidas muutub haridussüsteem, kui tööd jagub näiteks 15% inimestest või 10% inimestest? Ja mida me peame tegema, et inimene ei muutuks juukses maailmas üleliigseks? No, mina arvan, et me peame kasutama seda võimalust, mis on meile antud, seda ülemineku perioodi, mis on siis umbes ennustuse kohaselt 20 aastat. Meie ise oleme asutamas mõttekaaslastega üksteisse nagu tulevikutehnoloogiate keskused, uurida ja analüüsida, et mis need muutused siis on ja hakkaks nagu teavitama ühiskonda sellest. Aga teile ma tahaks anda 3 konkreetset soovitust. Üks, saa teadlikuks. Mine ja loe kõikide nende tehisintellekti ja masinõppega seotud tehnoloogiate kohta. Tutvu kõikide nende tohutute raportite ja analüüsidega, mida on juba tehtud. Loe tehnoloogia ajakirjandust ja saa aru, kui kiiresti need asjad arenevad. Iga päev tuleb kümneid uudiseid praktiliselt tehisintellekti kohta. 2. Räägi teiselt erialalt pärit sõbraga. See on meie kogemuses väga oluline. Interdisciplinaarsus on selles küsimuses analüüsi võti. Sellepärast, et tehnoloogia on kõigega seotud, seega see puudutab kõiki. Meie meelest on eriti palju omavahel rääkida inseneridel ja sotsiaalteadlastel. Ja 3. Küsi endalt, et mida mina nüüd selle teadmise valguses teisiti võiksin teha. Meil on klubis mõned inimesed teinud täiesti eksistentsiaalse kriisi läbi oma eluplaanid ümber ja see on võib-olla isegi ratsionaalne. Et vahet ei ole, kas sa oled õpetaja või ametnik või tudeng või ettevõtjad, sa saad midagi teha, mingi otsuse, mingi sammu, mis tagab, et tulevik on sinu ja teiste inimeste jaoks parem. Mida öelda kokkuvõtteks? Nagu ma ütlesin, töö on ikka alati muutunud. Ning maailm, kus inimene ei pea enam tegema palgatööd, noh, see võib olla parim asi, mis on inimkonnaga juhtunud. Las masinad teevadki kõik nõmedused ära ja meie saame, ütleme, nautida seda elu, mis meil on. Aga selleks peab ühiskond õppima palju kiiremini kohanema. Ja me peame tagama, et inimestel säiliks väärtus ka väljaspool seda tööd, mis me teeme. Ja selleks ma soovin, et te siis kõik teeksite selle väikse sammukese ja head tööd teile.